Helo, pnawn da, cael. Mae'r drysau'n cau. Na mi, dyn ni'n bach sawelach ma rwan. Pnawn da, diolch am ddod at ni. Donna Lewis ydw i, fi ydi prifeithriadur y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol. I'r rhai o'n chi sydd ddim yn gwybod, y ganolfan sydd yn arbenigo mewn dysgu a chaffael iaith. Gyda ni'n arwain y maes dysgu Cymraeg wrth drwy gynllunio yn strategol ac yn genedlaethol mwyn creu siaradwyr Cymraeg sy'n mwynhau defnyddio'r iaith. Dyn ni wedi profi twf aruthrol dros y blynyddoedd dwytha ac eleni mi nathon ni gyhoeddi bod cynnydd o 45% o bobl yn dysgu Cymraeg ers y ganolfan gael ei sefydlu. A hynny, erbyn hyn, dros 18,000 o bobl yn dysgu Cymraeg, a ni'n falch iawn o'r llwyddiant yna. Mae hoff weithgaredd y ganolfan wedi ei seilio ar ein cwricwlwm, a hynny wedi ei seilio ar y CEPR, sef fframwaith cyfeirio cyffredin Ewrop. A mae hyn yn caniatáu i ni adnabod unigolion yn symud ar hyd y llwybr iaith, o'r symud ar hyd y continuum, ac yn un llwybr dysgu clir i fod yn siaradwyr Cymraeg. A mae yna nifer fawr o ffyrdd erbyn hyn i wneud hynny. Mae'n dysgu cymunedol ni yn parhau yn rhan fawr o'n gwaith ni, dysgu rhithiol hefyd erbyn hyn yn rhan sylweddol o beth 'yn ni'n wneud. Ond erbyn hyn, mae'r ganolfan hefyd yn arwain nifer o gynlluniau amrywiol ar gyfer bobl ifanc, ar gyfer gweithluoedd, ac hefyd ar gyfer sectorau penodol. A dyna ni, y link taclus iawn at ein digwyddiad ni heddiw, sef yn cynllun ni ar gyfer y sector iechyd a gofal. Yn Ebrill 2023, trwy drafod gyda bwrdd arweinyddiaeth GIG Cymru a Llywodraeth Cymru, llenwyd rhaglen dysgu Cymraeg penodol ar gyfer y gweithlu iechyd a gofal. Llwyfwyd i sefydlu partneriaethau cydweithio gyda'r byrdde ac ymddiriedolaethau iechyd, a bellach mae 12 tiwtor llawn amser arbenigol yn gweithio ar y cynllun hwn. Prif ffocws y cynllun ydy Codi Hyder, y gweithlu, mwyn iddyn nhw yn eu tro gallu defnyddio'r Gymraeg gyda chleiddion. Mae'r cynllun yn targedu unigolion sydd yn medru rhywfaint o'r Gymraeg, ond yn llai hyderus neu'n llai parod i'w ddefnyddio. Felly, mae yna dreddyn penodol o wneud hynny drwy sesiynau 1 grwpiau bach am gyfnod o 10 wythnos, a wedyn y mail adrodd hynny yn chwarterol mwyn sicrhau bod yr elfen defnyddio yn digwydd hefyd rhwng y sesiynau. Yn 2025, mi gomisiynwyd gwerthusiad annibynnol o'r cynllun Codi Hyder ar gyfer y sector yma. Ac o'r garfan bresennol o gyfranogwyr, mae'r sampl a holwyd yn dangos bod 91% yn teimlo'n fwy hyderus i ddefnyddio'r Gymraeg gyda'i cydweithwyr, ac 88% yn fwy hyderus i ddefnyddio'r Gymraeg gyda chleiddion. Yn ogystal, roedd 65% o'r rhai o holwyd yn gynulleidfa gwbl newydd i'r ganolfan. Mae'r canlyniadau felly yn galonogol iawn, a byddwn ni'n gobeithio gallu parhau i adeiladu ar y llwyddiannau hyn. Yn ychwanegol i'r prif gynllun, dyn ni hefyd wedi datblygu rhai cynlluniau peilot penodol mwyn arbrofi gyda modelau eraill o ddarparu ar gyfer y sector. A mae'r rheini'n cynnwys gwaith gyda peilot uned therapiaeth y lleferydd bwrdd Betsy Cadwaladr a yn ffrindiau ni o'r bwrdd yma heddiw. A hynny cynnwys gweithio gyda tîm cyfan gyda'r nod o newid arfer iaith o fewn y tîm. Mae nifer hefyd o'r gweithlu wedi elwa o fynychu cyrsiau preswyl Codi Hyder yn Nant Llwtheirn, so mae unigolion yn cael eu trochi yn llwyr yn y Gymraeg am 5 ddiwrnod. A mae'r rhaglenni hynny yn cynnwys elfennau o Codi Hyder ag teilwra ar gyfer eu gwaith nhw yn benodol. Dyn ni hefyd wedi datblygu rhaglen ar gyfer gweithluoedd arbenigol o fewn y sector, a hynny'n cynnwys y gweithlu gofal lliniarol a diwedd oes, gweithwyr o dramod, fuon ni'n trafod bore yma, niwrowahaniaeth a dementia. A mae'r rhaglenni hyn yn cael eu datblygu yn unigryw ar gyfer y gweithlu drwy weithio gyda arbenigwyr yn y maes. A dyn ni hefyd wedi datblygu cyrsiau lefel blasu, cyrsiau cwrteisi, cyrsiau croeso, a byddwn ni'n lansio rhain yng nghwmni'r ysgrifennydd cabinet dydd Iau am 1 ar stondin GIG mwy na geiriau. Mae'r ganolfan hefyd wedi datblygu perthynas strategol ar 2020 gyda gofal Cymdeithasol Cymru, ac erbyn hyn mae'r ganolfan wedi datblygu rhaglen wedi theilwrach o'r enw Camau Gofal. Mae'r rhain yn gyrsiau hunan-astudio ar hyd y continuum iaith, eto wedi teilwro'n llwyr ar gyfer y gweithlu. Ac ers haf 2024, mae tiwtor llawn amser wedi bod yn gweithio i gefnogi'r sector hefyd, a byddwn ni'n clywed ychydig am hynny yn y man gan y panel.
Fel ydych chi'n gweld, mae'n ddarpariaeth i felly ar gyfer y sector iechyd y gofal yn eang. Ac ers i mi gychwyn ein gwaith yn Ebrill 2023, mae dros 4,500 o'r gweithlu wedi derbyn hyfforddiant ar hyd y continiwm iau. Dyn ni'n ddiolchgar am y cydweithio agos a iechyd gofal cymdeithasol y blynyddoedd cynnar Llywodraeth Cymru wrth ni ddatblygu'r gwaith hwn. A dyn ni'n edrych ymlaen at barhau gyfrannu at amcanion mwy na geiriau i'r dyfodol ac i sicrhau bod cefnogaeth ar gael i'r gweithlu mwyn cyrraedd y nod o gynnig rhagweithiol i gleifion ar draws y gwasanaeth iechyd a gofal. Ac felly mae'n bleser gen i nawr gyflwyno y panel sydd yma heddiw. Mae Laura Wyn, uwch swyddog ymchwil polisi a defnyddio'r ganolfan, a'r swyddog sydd wedi bod yn gyfrifol am yr rhaglen iechyd y gofal yn mynd i'ch cliwio chi drwy rhan nesaf y sesiwn. A diolch ymlaen llaw i'r panel am gytuno i gymryd rhan heddiw. Diolch, Laura. Diolch o galon, Donna. Felly, oedd Donna'n sôn bod fi wedi bod yn gweithio ar y cynllun yma ers 2023, ac mae'r cynllun mwyaf diddorol dwi erioed wedi cael y braint o weithio arni, oherwydd by'n gweithio mewn partneriaeth agos iawn efo bob un o'r sefydliadau iechyd by'n gweithio efo nhw. Dwi wedi dysgu lot fawr, ddim am beth meddygol, ond am sut 'dan ni'n dysgu Cymraeg o fewn cyd-destun sectorol, sydd yn aml yn heriol. Mae'r sector yma, mae pobl yn gweithio'n galed iawn, yn aml o dan bwysau gwaith, ac wrth gwrs, 'dan ni wedi gorfod ffeindio ffyrdd newydd o ddarparu addysg, dysgu a datblygu hyder drwy gyfrwng y Gymraeg i'r sector yma. Mae wedi bod mor ddiddorol. Felly dwi am cyflwyno chi i banel o rei am partneriaeth pwysig ni rŵan fel rhan o'r cynllun. Ac ar y panel i fy ddeg, i ddechrau mae gen i Huw Garnon, sydd yn diwtor efo Coleg Cambria neu Dysgu Cymraeg Gogledd Ddwyrain, ac mae Huw yn gweithio fwyaf ar y cynllun iechyd a gofal. Mae gen i Leia Davies, sydd yn reolwr cofrestredig yng Nghartref Fesul Elm yn Llandyrnog yn lleol yn fan hyn, a bydd Leia'n sôn ychydig am y gwaith 'dan ni'n neud efo nhw. Ac i fy chwith, mae gen i celeb yn fan hyn. Mae Liam Parry a'r rhestyfer dysgwr y flwyddyn eleni, ond hefyd yn physiotherapydd. Diolch, mae'n neud y llall i. I dorri ni, ond dwi'n embarrass ydy. Mae'n mwyn y pethau i fori, Mae Lian yn physiotherapydd mod iechyd besu Cadwaladr yn gweithio'n benodol yn Syti Glan Cwyd a Bai Colwyn. A wedyn mae ganddo ni Ian Day sydd yn gaplan i'r bwrdd iechyd hefyd. Felly, dwi'n mynd i holi cwestiynau i bob un ar y panel, ac os oes amser, mi gymrwn ni gwpl o destunau o'r llawr. Ga i gychwyn efo chdi, Leia, achos da ni wedi bod yn gweithio efo ti ers rhyw blwyddyn bellach yn do. Felly, as i di just amlinellu be ydy'r gefnogaeth sydd wedi dderbyn gan y Ganolfan Dysgu Cymraeg, a sut mae hynna wedi helpu dy gynlluniau i ddatblygu sgiliau'r gweithlu. Ar ni cychwyn efo iaith Gymraeg yn mis Mai 2023 a ben fy hun, achos o gynnau dwy residents yn byw yn ewn oedd yn iaith Gymraeg. Nes i gychwyn hefo'r cwrs hamed o'n i wedi glywed amdan, ond oedd o'n digon da i fy ni. Mae'r rôl fi reig symandi, so ni methu roed yr amser o'n i angen i'r staff i ddysgu Gymraeg. Wedyn nes i glywed am y cwrs hefo Tryfan, so mae gen i Tryfan rŵan sydd yn tiwtor Cymraeg yn dod fewn i elm bob wythnos i roed one-to-one neu grŵp sessions hefo'r staff. Da ni wedi hefyd gweld increase o 83% o'r staff yn siarad Cymraeg, o peidio gallu siarad Cymraeg i gallu siarad basic Cymraeg, a mae hynny'n gwneud andros o wahaniaeth i fy ni nawr. Diolch galon i chdi. Mae hwnna'n ffigwr uchel iawn yn dydi, 83%. Dwi'n gwybod bod chdi wedi bod yn mesur hyn yn agos dros gyfnod o flwyddyn, ac i egluro, cartre i oedolion efo anghenion dwys iawn ydi elm ynde, ac yn bennaf pobl sydd rhwng 19 a 37 oed-ish. Felly, dwi'n bod nes i sôn am ddau breswyliwr penodol oeddech chi wedi dechrau darparu ar eu cyfer nhw. Be 'di'r effaith wyt ti wedi weld o'r cynlluniau yma ar y preswylwyr? Yr un sy'n sicr allan yn fi, dwi'n meddwl, mwy na dim byd, ydy o'na un o'n nhw yn reit anxious un diwrnod, yn cael ei supportio gen staff Saesneg ar yr adeg. Oedd o'n trio siarad efo fo, trio
so fi lacsio fo, ond e dim byd i weithio. So o'n e staff Cymraeg, di dod fel na trio helpu, ac o'n i'n gallu gweld yn syth bod e fatha clic. Unwaith oedd y iaith yn rhaid yn cael ei siarad, o'n e clic yn fo, a phod ti'n gallu gweld i'w body language o, jyst yn newid syth bin. Wedyn oedd yn gwybod be oedd angen wneud i gallu supportio hun i ddod yn ôl i baseline, fatha dyn ni'n galw o. Mae gen nhw mwy o hyder i siarad efo staff Cymraeg, a mae 'di wneud andros o wahaniaeth efo relationship ni hefo nhw, ond hefo'r rhieni hefyd. Diolch, ie. As mae wir yn gyffroes i ni weld rŵan sut mae be' 'dan ni 'di fysu o weithio fel Lea yn elm yn gallu wedyn cael ei fasio ymlaen i gyd-destune tebyg ond gwahanol ledled Cymru. Dwi'n mynd i droi at Huw rŵan, sef yn diwtor iechyd a gofal. Be' 'di bod yn diwtor iechyd a gofal yn Nhŷgesy'n Dysgu Cymraeg? So ni'n sôn bod raid i ni ddarparu mewn ffordd hyblyg, newydd ar gyfer y sector. 'Dan ni'n canolbwyntio'n benodol ar fetholodi hyder a sgilie. So ti sôn chydig bach am be' 'di dy waith di fel tiwtor iechyd a gofal? Wel, pnawn da. Wel, dwi'n yn dysgu Cymraeg i oedolion, a wedyn rhaid chi gofio, mae nid gwersi da ni'n rhoi i'r gweithlu, mae sesiynau Codi Hyder ydyn nhw. Felly, bod ganddo ni gefndir o ddysgu yn ffurfiol, a fod ganddo ni, wel, mae ganddo ni lyfrgell o adnoddau i'w defnyddio yn academaidd efo'r staff, os oes angen, mewn ffordd gyda ni'n neud wedi Codi Hyder. A mae'n swnio rhywbeth, beth syml iawn mewn ffordd, ond dychmygwch yr paradwys mae athro'n gael o bod na ddim gwaith gweinyddol, dim asesiadau, a dim cyfrifoldeb am ddisgyblaeth, a ddim cael y llonydd jyst i siarad efo disgybl a stwrsio, a dod i nabod nhw, wedyn dyna da ni'n canolbwyntio arno fo. A mae'r gefnogaeth da ni'n gael yn wych, mae ganddo ni'r adnoddau wrth gefn, a'r hanfodol o be gael ni'n neud wrth gwrs, cofiwch ydy, mae cyfnod 10 sesiwn dwi'n neud efo pobl, un wrth un, 10 sesiwn, a'r nos ydy mewn ffordd i bod nhw wedyn ar ryw lwybr newydd, yn annibynnol yn gallu ffeindio ffordd eu hunan i ddatblygu a di dyddiw diddordeb yn y Gymraeg. Felly mae'r adnoddau da ni'n rannu ynglŷn am rhai wrth gwrs dim syniad ganddyn nhw am y mentra iaith, dim syniad bod 'na lyfrau Cymraeg amdani sydd yn gyfres o lyfrau pwrpasol ar gyfer bobl sydd yn swil neu'n ddi-hyder yn eu Cymraeg, neu'n dysgu wrth gwrs. Felly, ond mae'n dibynnu ar diddordebau'r siaradwyr. Ond da chi'n cael athbors yn sipin, wrth gwrs, ar ôl sesiwn cynta, mae pobl yn aml iawn yn dod nôl yn, ar ôl wythnos gwetha, dwi wedi siarad Cymraeg gyda rhywun yn y gwaith am y tro cynta, mae'r newidiadau yn dramatig iawn yn aml iawn. Diolch, mae hynna'n gyffroes tydi, oedd Donna'n sôn yn y sector yma o'r sampl wnaethon ni ar arolwg dwytha bod 65% yn gynulleidfa newydd i'n sector ni ddysgu Cymraeg. Achos da ni'n targedu pobl sydd eisiau seddol lefel o iaith, ond ella sydd eisiau just dal llaw ychydig bach i droesi'r pont i fod yn ddefnyddwyr annibynnol o'r iaith yn deg. Felly, wrth gysi wneud y gwaith yma efo unigolion, pa effaith y ti'n ei weld? So, ddech chi'n sôn bod chi'n gweld effaith dramatig, bod pethau newid weithio un wsos i'r llall. Felly, sut wyt ti'n mesur effaith yna? Beth ti'n weld? Rho enghraifft i mi eisiau rhywun sy'n gweithio efo nhw. Wel, y peth cyntaf i ddweud ydy mae'n braf mod i ddim yn gorfod i mesur nhw. Os ydych chi'n dall wedi feddwl, achos unwaith ydych chi'n cyflwyno targedau mor bendant â hynny, mae'r holl waith a'r ffocws yn mynd ar y targed hwnnw. Felly, ydych chi'n ymateb i ddiddordebau y siaradwyr 'u hunan. Felly, mae'n bob math yn rhithiau. Pobl yn ymuno gyda'r llyfrgell lleol am y tro cyntaf i bywyd. Wrth gwrs, siarad Cymraeg gyda'r cydweithwyr, trefnu sesiynau sgwrsio dros banad efo cydweithwyr, rhywbeth os ddim wedi digwydd o'n i bai am hyn. Ffindio, neu siarad Cymraeg efo ffrindiau, cyfarfod am baned, pethau fysa ddim wedi digwydd o'n i bai am yr ysgogiad iddyn nhw wneud o. Ac mae 'na, yn sicr 2 o'r criw dwytha dwi wedi bod efo nhw yn cael mynd i Nant y Teirn mis Tachwedd,
Ac falle bod 'na bobol yma o'r sector, 'dach chi'n sôn am bobol sydd wedi bod trwy Covid ac wedi gweithio'n galed iawn ac wedi ymroi. Yn amal iawn ma' nw'n gweithio'n galed a fywyd yn brysur. Felly ma' isio rhoi cyfle iddyn nhw ga'l mynd i rwla fel Nant Trytheun i ymroi a ca'l wythnos o lonydd oddi wrth y baich dyddiol o waith yn wobr anhygoel. Wedyn, ia, ma' nw'n edrych ymlaen at hynny. Dyna ni. Diolch i ti. Ac mae yna ddeuddeg arall fatha Hugh yn gweithio efo'r sector iechyd a gofal ar hyn o bryd yng Nghymru, ac mae'r tîm yna yn parhau i dyfu. Felly, da ni 'di sôn ychydig bach am ddysgu a datblygu sgiliau iaith yn hyd-destun cartre gofal, a'r hyblygrwydd da ni'n gorfod i ddefnyddio wrth wneud hynny, gwaith y tiwtor, ond be am droi rŵan at rai sydd yn ymarferwyr yn y sector iechyd a gofal cymdeithasol, so Lian Parry ag Ian Day. A mae bai yna chi wedi cael saith efo'r Gymraeg, sydd yn wahanol i'ch gilydd, wrth gwrs. Felly, na i gychwyn efo ti, Lian. Ti ddim wedi dod at y Gymraeg o'r cychwyn cynta, naddo? So pan oedd ti'n blentyn, oedd gen ti ychydig o Gymraeg yn barod, yn dweud? Ie, so symudais i yn ôl i Gymru yn 2017 pan o'n i'n ddeugaw efo fy mab. Ac aethon ni lawer o grwpiau mam a babi, a nes i sylwi pa mor pwysig ydi ei iaith i'r plant a genhedlaeth nesa. Des i dechrau gweithio i'r bwrdd iechyd prifysgol Beti Carwolod yn 2019, a ges i lot o help efo y Gymraeg yno. So dwi wedi wneud 3 cwrs defnyddio Cymraeg gwaith, a use work Welsh, 2 ar-lein, ac 1 wyneb i wyneb yn Llangollen, ac roedd y profiad yn anhygoel. So roedd yn rei risesiol, just canolbwyntio a dysgu Gymraeg drwy wythnos, a heb interruptions, heb beth bynnag. So ac yn cofio yn sal dros nos yn y gwesty, codi yn y bore, siarad dysgwyr arall, dros ddrecwast, oedd yn lyflu. Ac wedyn ar ôl gosod, mynd ar y traeth gwneud yoga, lyflu. A mynd am bro a llwybr a bodyr, jyst y profiad fewn yn arbennig iawn. Ie, diolch o galon i ti, Lian, ac yn amlwg mae dy Gymraeg hi wedi dod yn ôl i ti, yn dydi, dros dy blynydde. Ie. Ac ti rwan yn defnyddio'r Gymraeg yn dy waith? Ie, dwi'n defnyddio, trio siarad Cymraeg efo fy cleion. Ond dwi'n meddwl mae'n mwy na jyst siarad. Mae'n meddwl am sut dyn ni'n cynnig gwasanaeth mewn y Gymraeg hefyd. So, di gweithio efo third sector organisation fel Parkinson's UK i Gyda'n siŵr fod i cynnig adnodau mewn Gymraeg, a hefyd dwi'n rebeithio efo tîm arall i datblygu pethau fel gwefan ar gyfer staff Beti Carwolod. So mae'r gwefan gwasanaeth movement disorder cefnogi pobl sy'n cael clefyd Parkinson's. Felly mae'r gwefan ag eitha staff i helpu nhw das sut i delio efo y pobl sy'n cael clefyd Parkinson's, sut mae'r gwasanaeth yn cynnig gwasanaeth a sut i cysylltu ac signposting i adnodau hefyd. So mae'n mwy na siarad, mae'n lot sy'n digwydd tu ôl y sys. A mae hynna mor bwysig, Lian, diolch am ddeud, achos be mae hynna'n amlygu ydy'r effaith mae un person yn gallu gael yn de. Felly, os ni'n gweithio efo un person i ddatblygu sgiliau Cymraeg, fel wyt ti wedi datblygu dy sgiliau, mae'r effaith i ti wedyn yn gael ar gymaint o bobl eraill, a gymaint o bartneriaid o gwmpas yn bell gyfheiddiol. Felly, mae hynna mor bwysig. A be am y cleifion, wyt ti'n physiotherapydd neurolegol? Felly, be am y cleifion wyt ti'n gweithio gyda nhw? Pa effaith wyt ti'n gweld mewn gael pan ti'n defnyddio'r Gymraeg? Pan mae cleifion yn dod i mewn o'r ysbyty, mae'n gallu bod yn profiad pryderus iawn. Hefyd, pan maen nhw'n dod i apwyntiad ffisio,
efella maen nhw wedi cael diagnosis newydd, efella mae poeni am y dyfodol, sut mae diagnosis yn cael effeith ar nhw neu ar eu teulu. So mae'n lot o cwestiynau. So y peth gorau dwi gallu wneud fel ffisio ydy gwneud pobl yn teimlo'n cyfforddus. So cyfforddus i siarad am neu gofyn cwestiynau. So os dwi'n gallu siarad mewn i iaith y hunan, mae'n just, dwi'n gallu gweld nhw yn teimlo mwy o cyfforddus. A wedyn mae sgwrs yn gallu bod yn fwy agored a fwy honest, a mae hwnna'n well y byd. Ond peth ydy dysgu am y effeith ar y cydweithio hefyd. So, dwi di sylwi fath o butterfly effect ar y cydweithio ers cyrraeg ar ystod y flwyddyn. So mae'n dyfod yn ffantastig. Mae nhw eisiau bod yn celebs hefyd. Fantastic. Na, mae hwnna'n wir yn gadarnhaol yn dydi. Ac wyt ti'n ysbrydoli bobl o dy gwmpas ti, felly diolch o galon y ti am dy waith pob lwc i ti fori. Edrych ymlaen i cyndio allan. A nawn ni droi atach chi rwan, Ian. Da chi gaplan, wrth gwrs, i'r bwrdd iechyd Betsy Cadwaladr. A fel caplan, yn gweld pobl sydd yn aml mewn gwewyr, mewn distress, mewn sefyllfa eitha anodd ac teimladau'n agos iawn at yr wyneb. Felly, ydych chi wedi dysgu Cymraeg, Ian, ac rwan yn defnyddio Cymraeg fel caplan yn eich gwaith? Dechreuais i dysgu Cymraeg yn yr 80au, blynyddoedd yn ôl. Ond methais i cytuno efo iaith. Ac pan oeddwn i'n gweithio mwy yn y ysbyty Glan Trwydd fel caplan rhan amser, ar un pryd, roedd hysbysebiad i gwersi Cymraeg efo Beth, ac dechreuais i dysgu. Ac hefyd, roeddwn i'n dysgu Cymraeg ar ôl Cymru Clo efo Coleg Cymru ar yr un pryd. Ac y ddau helpu fi i dysgu. Ac dwi'n meddwl i gweithio mewn bwrdd sy'n rhoi llawer o cefnogi support ac I forget the word, encouragement, anogi i pobl. Mae o'n creu awyrgell, environment yn gorchef talk. Dyna problem efo feiriau fi. Ac mae'n pwysig i siarad Cymraeg. Dwi ddim does gen i ddim llawer o hyder i siarad. Dwi'n teimlo nerfus iawn i siarad Cymraeg. Ac mae'n pwysig iawn efo cleifion a staff i'n gallu i dechrau siarad. A os dwi'n dechrau siarad Cymraeg, rhywsut, rhywbeth newydd. Mae cysylltiad cryf yn dechrau. Os mae rhaid mi siarad yn Saesneg ar ôl, mae'n iawn. Mae cysylltiad wedi bod gwneud, it's happened, wedi digwydd. Ac hefyd, os mae claf eisiau fi weddi gyda nhw, dwi ddim yn hoffi ddefnyddio gweddi ffurfiol. Dwi eisiau gweddi gyda nhw o fresg. Felly, dwenas i fel arfer wrthyn nhw, do you mind if I pray in English? I don't want to ask for something that get the word wrong. Ac mae pobl yn iawn efo nhw. Os yn y gwasanaeth dwi'n gallu darllen wedi, ac dim ond darllen, dwi'n deall y geiriau hefyd, mae'n iawn. Ond un i un, wyneb i wyneb,
dwi'n trio defnyddio dipyn o Cymraeg. Ac dwi'n cofio unwaith, sorry, unwaith yn adran damwain ar rhys, siarad efo graig ac ei gŵr yn y gwely. Ac roedd e'n trio siarad Cymraeg, a brwydro iawn efo iaith geiriau, tra'n cofio. Ac ar ôl siarad tua 10 munud, maen nhw'n siarad gyda'i gilydd. Maen nhw'n siarad mewn Wenglish. Dwi wedi bod struggling iawn efo geiriau. Beth oedd prysig? Mae'r cysylltiad, connection, mae'n newid pan fi'n defnyddio Cymraeg. It's tons of it. It's such a... Oedd Leia'n sôn am y switch na sydd yn digwydd yn doedd. A dwi'n meddwl, be mae un wedi gydabod y fanna, di grym ychydig eiriau ynde. So mae jyst defnyddio chydig eiriau o Gymraeg yn gosod cyd-destun newydd a phwerus iawn ar gyfer y berthynas rhwng yr ymarferydd a'r glaf. Gobeithio bod chi cael rhyw flas ar yr ystod eang iawn o ddarpariaeth sydd ganddon ni erbyn hyn ar gyfer y sector. A mae wir yn bleser deud, fel nath Lona, bod ganddon ni lwybr cyflawn rwan ar gyfer gweithwyr yn y sector o gwrs croeso sydd just yn agor drws i chydig eiriau i'r iaith, yr holl ffordd trwy'r i sesiynau Codi Hyder efo ymarferwyr fel Hyw, a thu hwnt i hynny, a cyrsiau preswch, mae yna lot ar gael, ond i bwysleisio eto bod hwn yn waith sydd mewn partneriaeth, a da ni wir yn dibynnu ar ein gilydd, fel darparwyr Dysgu Cymraeg a fel byrddau iechyd, ag yn partneriaid eraill yn y Comisiynydd yr Iaith yma hefyd, o'n i'n gweithio agos. Felly, mae wir yn fraint cael gweithio efo pobl mor ddiddorol. Diolch o galon i chi. Mi wna i, os yna'n iawn, Donna, wahodd cwestiynau 2 o'r llawr, os oes rhywun yn licio holi unrhywun ar y panel, ie? Yeah? O, mae Hannah'n wedi fod am maic draw. Diolch, Hannah. Diolch yn fawr iawn, mae hwnna'n ddiddorol iawn. Jyst yn meddwl fel yn profiad personol fel Caf yn ddiweddar yn ysbyty brifysgol yn Nghaerdydd. A y teimlad o gael megis siarad Cymraeg pan oedd sac yn bod efo'r fatha dyna, efo cynna fel gryhynnu'n wir. Ond un bore nes i benderfynu ymateb pan oedd y bobl yn deud, a staff yn deud bore ga neu what's your address, a mis i benderfynu ymateb unai yn y Gymraeg neu'n ddwyieithol. A be nes i synnu oedd cymaint ffyr saff oedd yn gallu'r Gymraeg, ond wedi cael ei holl addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac oedden nhw'n dweud, oh, I haven't spoken Welsh for 15 years, but I had all my education trwy gyfrwng y Gymraeg. A mae yna rhyw fath o haen ar goll yn mwy cyffredinol hefyd. Dwi'n meddwl bod cael mwy o addysg Gymraeg yn gysi, ond oedden nhw ddim wedi siarad gair o Gymraeg ys adaf yr ysgol. Dwi'n eisiau swnio negyddol, ond mae yna fath mawr i wneud yn fanno hefyd yn dod. Oes, a dyma yr gwaith Codi Hyder, diolch am y cwestiwn, da ni'n ei wneud, dyna'n union y bobl da ni'n ei targedu, ac wrth gwrs, yng Nghaerdydd, mae'r gynulleidfa darged yn mynd i fod yn wahanol i'r gynulleidfa darged i fyny yn ardal Betsi Cadwaladr neu yn Hywel Da, felly mae rhaid i ni amrywio'r gwaith yn ôl y demograffig ac yn ôl y galw, ond mae byrddau iechyd yn aml yn cyfeirio at bobl yna fel y siaradwyr coll. Sydd ddim efo'r hyder, maen nhw'n gallu ond ddim efo'r hyder i refnyddio, a fel mae Hyw wedi sôn, maen nhw'n gallu troi'n sydyn iawn o gael y gefnogaeth yma. Felly, da ni wedi gweld yn llythrennol pobl yn dod i'w sesiwn Codi Hyder cynta, jyn yn siarad gair o Gymraeg, yn dod yn ôl i'r ail, a dyn sgwrsio drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n gallu bod mor ddramatig a hynny, felly diolch am y cwestiwn. Rhywun arall am gwestiwn yna, Cefn. Diolch. Diolch yn fawr. Elin Mahar ydw i, o fudiad rhieni dyffaddus Gymraeg. Tybed un carfan yn amlwg hieni ni gweithio gyda nhw, ond yn aml iawn maen nhw'n cael ymgolyddion iechyd yn gynnar iawn. I baradau mae'r gwaith nawr wedi ymestyn at y sector ymwelybion iechyd hefyd, ac os cyfle iddyn nhw hefyd i bod yn elwa o'r gwaith yma i ti gwybod yn ei. Yeah. Wel,
Diolch, Elin. Da ni'n gweithio mewn partneriaeth agos efo mwy na geiriau, bwrdd mwy na geiriau Llywodraeth Cymru, sydd yn adnabod cynulleidfaoedd targed pwysig ar gyfer yn gwaith ni efo'r sector. Ac wrth gwrs, mae plant ifanc, babanod yn gynulleidfa darged bwysig. Felly, pan byddwn ni'n weithio mewn partneriaeth efo byrddau iechyd, sori, dwi'n cwytio staff sy'n cyfbalod yr wrth nhw ymlaen ni, mi byddwn ni'n adnabod efo'n gilydd pwy da ni eisiau dargedu ar gyfer y flwyddyn honno ac yn trio cael atyn nhw. Felly, mae ymarferwyr neu ymwelyddion iechyd yn rhan o'r gynulleidfa darged honno ac yn rhan o'n cynlluniau ni yn y byrddau iechyd. Diolch. Un cwestiwn arall falle, cyn i ni gloi. Un arall yn y cefn. Diolch. Diolch. Awen dwi o Bristol Caerdydd. Dach chi 'di sôn am bob un o'r grwpiau, dwi'n meddwl, ond ma' 'na broblem efo siarad Cymraeg hyderus, sy'n ofn siarad Cymraeg o flaen pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg. So os 'na rhywbeth, ma' nhw'n troi sydyn iawn i Saesneg, hyd yn oed os yw'n fawr o siarad Cymraeg, a bod y gŵr neu raid i siarad Saesneg, neu myfyriwr arall yn siarad Saesneg. Ma'r hyder yna i gario ymlaen i ddilyngaeth y claf yn anodd i batw. A oes yna rhywbeth yn cael ei wneud i'r siaradwyr hyderus hefyd? Oes. Dydnabyddiaeth bod hwnna'n rhan o'r darlun ydy'r prif beth de Awen, ag mae Pauls wedi sôn am ddisgrifio'r perthynas pan mae'n bod i iaith. So, da ni'n siarad iaith ar dem yn hunain, da ni'n siarad iaith efo rhywun. Ac felly, mae yna siaradwr arall yn rhan y darlun, ac mae'n hawdd anghofio hynny, ond mae'n bwysig i cynnwys nhw yn y cynlluniau yma. Felly, da ni yndan, mynd i'r afel a hynny, mae yna waith yn cael ei wneud ar sut da ni'n gallu cynyddu hyder siaradwyr Cymraeg i siarad efo dyswyr Cymraeg, ynde? Mae waith diddorol, dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth da ni gyd yn dod yn fwy ymwybodol ohono fo rŵan, felly diolch ti am gogi'r pwynt yna, mae'n bwysig iawn. Felly diolch o galon, nawn ni gloi rŵan, ond gobeithio byddwch chi yn gallu, achos mae hwn yn sector sy'n cyffwrdd ni gyd yn dydi. Felly, diolch gawn i bawb sydd wedi bod ar y panel i leia. Da ni'n edrych ymlaen i weld lle mae'r 83% yn mynd yn y dyfodol. I chi Hyw hefyd, ac i Ian a Lian. A diolch so yma am y cyflwyniad ar y cychwyn. Diolch o galon.